Lungdam bawl ni ahi a, thawhkik ni ahi zongin pawi nite ah biakinn sungah ciamnuih bawl nadingin a kilawm mah diam? Lai Siangtho tawh kituak diam? Biakinn sungah ciamnuih bawl pen Lai Siangtho tawh kituak diam? Hih in zong, hih thudong pen in zong tua pawi nite ah biakinn sung khawngah social ci-in ah ciamnuih khawng kibawl ngeingai, a bawl theite khawng sam ci a tawmtawm om in ah hoihsa khol lo ahih ciangin tua pan a dotna piang hi dingin ah ka um hi. A masa in ah bang kiphawksak nuam masa hiam cih leh thu um mite kikaihkhopna a diakdiakin ah tua Nipi nite bel Pasian thu kigen nading, kihilh nading, Lai Siangtho sim nading, thunget nading, lasak nading, khat le khat kihanthot nading, nekkhawm nek nading, sumpi piak nading, tua adinga kikaikhawm hi cih tua a masa in ah i phawk ding deih hi hang. Pawite ahih leh gentehna in ah tanglai Judahte pawite bangah bel buk pawi cih khawng ahi zongin tua pawi tuamtuamte ah bel a hun a hun ah amau a tuamtuam ahi uh om hi. Gentehna in ah sagoten sago in tua gentehna tui hong tawi uh in ah tui a dawn hun uh cih khawng, tua khit ciangin ah a lam hun uh cih khawng, mei a det hun uh cih khawng a tuamtuam a khento uh a tua dan a pawi a bawl uh ahi hi. Thuciam Thak ah pawlpi tawh kisai lian ahih leh tua dan a pawi tuamtuam cih lah om lo a, tua dan tua dan a gamta ding cih zong om tuan loin, den Thuciam Thak sungah ahih leh tua nekkhawm nekna, tua longal pawi ci ni, tua dan hong gen khol lo zaw hi. In tua ahih leh ei koici ding i hi hiam? Den a i gen mah bangin i kikaihkhop nite ah ahi a leh Pasian thu mah a kigen a, kihilh a, sa a, thu ngen khawm a, khat le khat kihanthawn a i om theih ding, tua pen a thupi penpen hi cih kiphawksak nuam hang. Tua banah Khazih sunga lungnopna, gualnopna, thu um mite ki-it a, nui khawm lingling a, ne khawm dawn khawm lingling a i om theih zong thu hoih hi ci-in ah gen nuam hi hang. Ciamnuih bawl in, ciamnuih bawl in, ciamnuih zong bel a tuamtuam om den teh gen suk ni in ah. A tua nui ngeingai in tua hanga khat le khat i ki-itna zong khang, i kitheihna zong khang, na i sepkhop theihna zong a khang, hong khangsak ciamnuih ahih kei leh i social a i zat mate kimawlna neng ahi zongin ah nuih ngeingai theih ding cih a tuamtuam zong om hi. Tuate bang ahi a leh Khazih sungah phattuamna, hoihna hong guan thute hi cih tuate zong kiphawksak nuam hi hang. Ahi zongin i kidop dingah ahi a leh tua banga a diakdiakin kampau tawh, gamtatna tawh ahi zongin tua bangin ah nuihna ding khawng i bawlna, i kikholhkhopnate ah i kidop ding thu pawlkhat gen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah a diakdiakin Mate a lian 12 a neu 36na bangah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, ken kong ci in ah, mite in kimanna nei lo a mawk pauna kammalte uh hangin thukhen ni ciangin sittelna a thuak ding uh hi ci. Kimanna nei lo mawk pauna ci maw. Tua hi in ah kam nainawng, mite a ding kilamthak kipna ahi het lo, mite a hehsak zawsop maw, ahih kei leh peuh kam nin khawng zanga kampaunate ahi zongin tuate tungtawnin ah thusitna zong ngah ding ci-in hong gen hi. Luka lian 6 a neu 43 pan en lehang, mi khat ama i lungsim sunga om teng mah hong paukhia a pusuak hi ci. Tua hi in kam nainawng a gengen a paupau, ciamnuih hoih lo khawng a gengente a lungsim sung vua tua teng mah om cihna zong ahi hi ci-in hih tengah mu thei hi hang. Jakob lian 1 neu 26na ah, kibiakna mi sak na hih leh, ahih kei leh biakna mi na hih leh, na lei hoihtakin a kem in, nang le nang kimawk haisak ken, na lei na kep kei a leh na biakna pen a mawkna suak ding hi ci hi. Titu a lian 3 a neu 2na ah, thu hoih lo, ahih kei leh thu gina lo, thusia cih peuhmah na kam uh panun ah pausak kei un. Kitot nading a piangsak thute, ki-etkhialh nading a piangsak thute, kilungnopmawhna a piangsak thute paukhia kei un. Mi khat ciat Khazih sungah kilamkip nadingin ah thu pau un, na kam uh kidawm un, ci-in ah Tito lian 3 a neu 2na kimu thei hi. A tawpna ah Efesa a lian 4 a neu 29, tua zong en suak ding hi hang, tua hong sim nuam ing. Efesa a lian 4 a neu 29na ah, note kam sung panin kam hoih lo pusuaksak kei unla, a za mite a phatuamsak ding, amaute kilamkipna a piangsak ding thu hoih bek gen un, ci. Tua hi in ah thu hoih, ciamnuihna tawh kibang napi thu hoih, pilna, kha thu tampi tak a om om a, kinui ziahziah in, a hiang i nuih ziahziah kawm mah i sin theih ding, Khazih sungah hong lamkip, hong zungthuk hong khasak, i ki-itna hong khangsak, i kitheihna hong khangsak cihte le Khazih thu i theihna mahmah hong khangsak om a, tuate tawh nuih ziahziah zong a hoih ahi hi. Ahi zongin nuih nading cih ngaihsutna lel tawh thu gen in khat a ding a pukna ahi cih khawng, kam nin, kam nainawng cihte i pau khak a leh tuate Pasian deihna hi lo zel ahih manin ah tuate ah kilamkipna piang lo a, upna thu ah kiamsukna piang zawsop ahih manin ah kidop mahmah ding thupi ding hi. A tawpna ah bang gen nuam hi hiam cih leh, ciamnuih tawh kisai ah ahi a leh, ciamnuih siangtho om a, ciamnuih hi napi kilamkip nading om in, ciamnuih a nin om hi. A diakdiakin ah thu um mite, biakinn sung bek hi ta se kei leh thu um mi, mi kim in ah i kampau i kidop ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah i lungsim sunga omte bek hi lo, i paukhiat kammalte zong hong encik hi, thupi sa hi maw. Tua tungtawn a zong sittelna hong pia lai ding. Tua tungtawn a zong thu um mi khat a ding kilamkipna piang thei a, thu um mi khat a ding puk theihna piang ahih manin, kammal i kam pan a pusuak khempeuh a thupi hi. Tua ahih manin ciamnuihna ahi a, kinuih nading ahih leh zong kilamkip nadingte hi henla, ahi zongin nuih nading maimai cihna tawh kam nainawng, kam nin, mi telkhialh ding, mi a puksak ding kam khawng i zat khak leh tuate hangin Topa in ei sittelna hong nei ding hi cih i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin ah i kidop siam mahmah leh zatmawh om dingin ka um kei a, ahi zongin ah i kidop zawh ngap kei ding a leh i kidam zawh kei ding leh pau ding pau loh ding i khen theih khol kei a leh kam nin peuh zang kha ding i hih leh thu um mite kam pan pusuak kei henla, a diakdiakin thu um mite i kikaihkhopna, i pawibawlna tuamtuamte ah hih dante kizang kei zaw leh hoih ding hi. A langkhat lamah kilamkip nading a pian a leh tua pen a hoih hi. I hihna khempeuh i ne a i dawn zongin ciamnuih i bawl a, pawi i bawl a, i tukhawm a, i kimawl a, i hi zongin i hihna khempeuh Topa minthan nading i cih tawntung ding hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.